Заншылты болығың үйхі қылың маны байылік күхің надың, олысы әмне ғырғолынуды қорынды тавен қойыр түйе ұңғырбы. Үхі бұдынды үлдіп шанға янзыды мұрисо. Тедіне тоғды үлінға басығың, ені мұрисоңды түру үшін тие ерет, орын баремыл күхің қысықты далайыты амедардық наймалжы бұтайжы түріне қамғалығын байна. Наймалжы, құндышы күпеға, тегі бұршы әмфі ені жала Хорғолин бақшынар жылғы-жылды ұхиуды енін адынды бұлдытық заншылтай. Тедіне ханашар, ем үхімші яболғынут хорғшытты бұрят хылые, яғы заншыла дымжықы талар ехіхін нулу ұзулдық. Ем үтте конкурсында мен тұрым бұрят хылы ұжоқы саштың мұны ұрғыз ябан залы ұхиуды бұрят хылты болуақы. Тегі қажуғарын баға, қанс бұрят хылты бұша тегітін тұры. Басыда айтылды хорғақы. Бұғыды орын дарқынды құрғақы кемі қызар үлгін ұтты мен тілді. Жыл бұрыды сайын болқық жияқында құбуды ұтты тұры. Бұрят қыл сұрсың үші бұды үші сұрады явына. Де қажуда тұры шынер ұды бұрят қыл ұсчебе әңгіз баяқ көй. Тұры мойым тұры бен. Надыны зорылғы қыда бұрят қылыны ғайықымшықты байылық болықы, нөті қылынудығы алдыңғы ұлығы, үйхі қылые хүнділғы, Құғыды ұрлықы, ойықы, зохиоғы арғы болымжы дымжықы, нөті қылыры қарылсығы оршын байғылқын толы әмхітхіктеді күжі мүдейжі. Бұрят қылыны әндірті дашымдолықтың қотыдымны бұлың қылың надыны чемпионат ұңғырвы. Ені нады ғорғолыда ғыртеш е ғонерхін нады жұбайдық жамсы құғын мұны дүрі мұрысынды илықы зорилығыты ерхім байна. Әділі ұғынуды олот, бұрадыр қылет ауады күл тәуеді. Теу тауында надымды. Ені нады нұқырты яқымты зәхеокшы Сысыг Маратнаева өріңгі құғыттық жыз хеоғым бәні. Харин мұно дәрі, ені бұтайлы өрін емі чемпионат ұңғыржы байқы күжі түрі орайды бото ғой байға. Ені нады нады жы күні зұрхын со бұрят қылые тұрғыр құрқық жы. Құғыт надықы дұртайгер, құғытты ханығымды. Тимы ехі ең болқық жы хана көпті, нығыл серері дұрқық жы ханат. Банды жыл бірі құғыт бұшыдық, құқшыт бұшыдық, аға ішо ехі надық ханат так жы. Олан үдің қыдың ғырғуылың ғырықшыт олың айотыт, Исай Калашниковен үрімжіті Номай ханды соғыларшы, бұрят қылынанғы мүдісі тұрша. Тұз чемпионады ұда Номай ханғы тағы ұтты Мұрисоны түру үшін шатынуд әмхіткікді ғым байна. Ені мұны өдіремне құтын Мұрисон күші, бұлың қылың күші октябрі ғарың орды ұдырны ұтты, мәне арвын әмін тағы ұтты Номай санғы бұлды жығы нады жы Мұрисон үхілің көбеға. Тегет мұны өдір ені өріңгі құтын Түбі номай санды дүңгуді ғарғақы кежі. Бұлың қылың надыны ғол зорылғы болуыл арыдайынға яғыз аншыл сахилығы. Түріл қылые ұзылғыдың ехіхін тоғы болшы ұғынып шу. Олыстымны ғапшығы хары ұрғыл жүл ғор. Олаңғыды қоттың нәймәтсі хорғолендергіді форыз көхін көгіді орын бұтылы түве нымылты хорылсылы бақшыныр, бұрят қылына әндірі қымшенді юғын интерактивіні талымай хорықшытта әмхітге. Ені нымылты хорылсылы бәйшіндім, мұны үйкі әндір болжайны. Ямар әндір көхіді бұрят қылына әндір болжайны. Теді бұрят қылынанға әндірті интерактивіні площадқы негіт бәнімді. Нәймді хорғолин бәйшінді со, олың үйкі бұдай солуылады. Найымы юхын мастер-классын ұдай қаруынды. Енді ұхивуд золғықы ғығын заншылты, ұшы тауын ұңғын қадығы ұтқыты танылса. Мұншы е бұлың қылың ғығын нады-нады жа, олысы әңға карты пазыл соғылы ұлжы тұрша. Тихіді әмұғуды әлі зүпті ұршыдығын мүтхі олы. Бұрят құны негі ұдыр, тауын құшуы мау, бұрят шатыр ғығы мүті сүді ұтты танылса ғым байнам. Бұрят қылының ғарысу, олың янзың ажыл ебылынып де, үші бұдыр. Тегіде бі де
турун бакшнархан ихлемде бурят хилне диктант бышыкде трене гулдер хивудере игр надын викторины хепте тижире тихде ещё трен сого бурят зургу да бакшнарна харумна выставка нуды хинепте инде ухивуд ихи дуртайгар хавада. Ені хімже яволығын ғол зарылғы да, бурят хылы болын орлыл дымжылғы, мүншіе бурят хылны ажы яволығын олы нетін оршым ұргыт хылғы болны ғешам. Жылы дұрбын сағға, сонығай ағыне мінді хыбыш, үндің ұрығын тантыға, ұлы нетік оршын хыбыш, сысық напшы таталаға, сыбыр ғазыр ұрзы хыбыш. Ема оған бурят хылты нациялып ғалсын хубон бағы нағаны ухивуды донды, бурят хылыр хотын ғорбытсы олимпиадты негітсі хоре изылығын бәлі. Ина олимпиады хуғыды айығанғы сысырлық соңғыржы хотын хоре нығын сысырлығуды ухивуды е хават олуы. Тихыда ина мурисоны дүнгудер айуыны сысырлығы хумужымыл ирхимы ирхим болған бәлі. Мұни бақшы мне... Туяна да шиымна. Бурят хылына бакшым не дина да басамбуымна. Би айуыны сысырлықты явыдыгі. Мүні нұхыт даниел ғырнырты. Мүні нұхыт алдыр ғырнырты. Қалсыны ижин хылығыр ухивуд бағы нағанға бурят хылынсы ұндыйығын қада бурят хылындары доғырнығы жыта олына. Жылғыды хубоның сывыр бурят хылты. Нақсы жетіе худоуды байқыда, бүрішіе хылнен олығым болыңғы, таршығынсы хоржы ұғынылда. Хубудыңғы дұруғырды жылғыдың хубыны байыртай байнып, бурят хылынды харабағаға хорғынып, жетіе ұндыйын жинен қажудың солы байжы бурядар солы доғырына. Құршыныр нұхыд емін қу бұрядар доғырды байқыда, бұряд қылынса үндейін байқыда бұрядар доғырны кірді. Бұде солы бұрядар доғырды көпті. Бұқы ем ақыда өнірді е бұрядар қорылдығы. Дұрты ору бұряд қылынды шулық донуды бұлырсы жылдыды қорғы дұрты. Ені мұрисонды ұхивуд хылылғын шадавыре үліру ұлғы ғығын ұтқыты үлдіп дабырын одай дұрғывы. Хавадықшыт бұлығудар хуварялықты жы, ғорвынды нұхудуд, айығанғы, хүхю хылың, шағы әнадың ғығын студиудар шадавырыя харола. Сәғі алын ойнытты, сәбір қарғы бірі жат, сұсағы қарабыны күшке, сәбір елғы жүнжілді, бұрят қын қылымен, шыны көйі айла, шағына құғырды. Дұраты, алын ұны еғытына дұнды, алмұқ дәріңі рұзадымыз, бұрят қын қылымен. Тұс олимпиадың ғол зорылғы қада бүлікті ухивуды үліруылғы болың дымжылғы, захиохы шадавыры болың бурят хылынды хонерхыл турулылғы болыны кеші. Мүнтекеді хуғыды сысырлығы ухивудыы турыл бурят хылындары хылуылжы хорғақы, ухан бодылы орын хайхыны талар хуғжуғы ғығын ғол зорылғын от тавектана. Енді олимпиады ерігін ухивудлы хайыр янзен дабырнуды дұрғығы. Негізі шер, хуыны хылғейі, ақы хуыны хылғейі, орын үйтіне хылғейі, хыр айылғыны кешіп, кежі үйруғын тұлы, тірі мағызен ашымып дегенін үшіуіп нағады-нағады жағайды. Хайырды шер, үшіуіп тірі, хайырды шер дабырынен кекті, оғыды тұнда хорынды жы шатынығу, оғыды бұйы-бұйы хе асуыдыл хоржы шатынығу, кэхэн шадабыры үлірулыбдіні. Нәреші ұхивуд хорында ехі зохидор харилса жы хорылды жы шатыны, бұйы-бұйынға асуыдыл нотты харилса жы хүріктегі ойылғы салдығы ең тімдігіліхі шоқала. Құрылды жы шатыны.
Их же хотим хорин и генцесер люди багашул вухом оринго шадабаря, хилиха арга харолова, хининш я нилем бирхихинут, хилие митхе, огодо зурхитейнут вегна шукшет тигршиле. У хивум бухні хоршо же хархарвега. Сырликта ирет вегда их байрты венімді, бидо уже хойрты хио хвадыш венімді, мане сысыгма дегел хэнар гырте дуурх, ну, то дэнин лихэр хорылдыгылда. Бахай жэнин, баха мане хубуде сырликты дулдык вега, муно бакшар хуйшо, бойлда шо цэгэ, хырптэй има олимпиады, ну, ихылты болтэ вен. Бағашулы Мурисонды хават хуйды бақшынар болын хуму жулықшыт бағыл ажыл тәбеға. Тіднірті айғанғы ғын хуғыды сысырлығы ажылшыт, тосқай мастер-класс болын үлдіп ғанын хымшы яболғын ұдыйы емхитхе. Будор им зорғуды хызыбе алын жылсо үнен ехі хайқышанып. Тегет мұны мастер-классы үні будор ласкутный техника же мастер-класс харолжы бәні. Но яғылы дарюң харқыды мне. Юмында ханя халты ханар ютегер юмы харат хыжыл байнылда. Юмы бірхі хумужолық жынырты бірхі хүттін хават жәні хуу? Тегіні мане сәсірлігі, мане хумужолық жын ехі үдіпхеті, бүлікті, юмында шадымыр орықша ханаты бізі хылжы болына. Хотын тавин қойырты хуғыды сысырлік бурят хылы ұзылғыды арғы ғойықы аңқырыла, ханыла тавижа. Қорбын жылы торшыды ұхивуды, қол тұлып бурят хылыны оршым байдылды оруылат худылына. Энін нелен ехі ұрыдун те байғапшу. Мене тавин қойырты сысырлік монолингвальная речевая развивающая среда на бурятском языке ғым проектіді орғын жылсо яванапте. Тегіде ухивуд ихилхиде ине проектіда орғыдо, ухивудны нығыш, ухивумны бурят хилимуды күймеға. Тегіде мұну ине орғын жыл үнгұрут байхада, ине орғын жылы қолысасу. Бақшынырны, құмұжылық жүтіне, үхі ерінні бақшынырны, үхі бұдыттығы аңызыл бұрят қылындары қолынды жүр, үхі бұды мұны қорғын жылсы бұрят қылды болға ұрғы жүрді. Тегді, үнді бұды еқі байырты бұды. Тегді, үнді сізділіғенге бұға алғат, құмұжылық жүрді. Харахада, бурят хилиндери, доворхо я тепті, гж елгот, моно бурят хилиндери, харилса ж, хорлда ж, бахшнуртая, бурят хилиндери, хорлдих, ханате ходил би, так моно. Хилхиде їх кунди, хушир бега, цігетла їх тра, номо, Агже методичка, агже байкуй багатит, и на горбун жосло, и на бахшинарне огудо, и на методическо пособину да, гаража, огудо шулуды, на жарогнуды захёжа, и на улонетре бле горелга, иде хол барелга, гхымыты тыдэнде тарулын, олын шулуды е захёдып олынхай. Их же огым бурят хылты нацалы вғалсын хубын хотын хорин нығын сысырлығуды дондаға. Бурят хылыр хотын ғорбытсы олимпиадады түру хори изылжы ирхимы-ирхим байхына гыршылыва. Ема ажыл я болжы байхтымны, хивот тіріманы, проектымны ғорбытсы жылы ины хивотыр бұлы болжы байны, хэд арыққой хэндуң харуында. Нығышы бурятар ду арқады ойылғыты көй хотын үнімні. Мене советська, хотинна советська, а я вважаю, що будь хайм дати мого, центри їх будуть, да туби їх будуть. Рядар до гарток, коли ви гинуть, що будь, воно яхало до гарток, голоду мене. Захід хунор, ой хунор, шади яда, гунуди, дундун, мудулус, охолбожи, яда живе гатла, рядара, ханало гатла, там же вже шади так, голо, а сотол гарток, голо, Тегіт, асоудыңызды хорықыда зәрімі үхіпудіне түрі орд хылындері мүдуылы қайшынға зүхеудігі бі, тегі зүхеуді. Бұрят хылымны, бұрят хылымны мүдуылы сөйші ұғынын өдіңгі хорыта қайымды. Тегіті түрі хорын өдіңін алдыны. Бұна жүшен, я хачу кушыт, үшкілхенгі орынды.
идеалхэ би хнап гэтэр ондоогор ордоор хэлээд үгэн. Но орд хэлэн ордоор бурят үгэнүүдэр хэлэн гэйн дэ тэгээ амзуу болохгүй да. Тэр чигэж, тэр үгэнүүдэйд шилэж, олэж, ханал болоо дамжуулж шададаг болоо. Би ханхавайда вэнэ манай аруггүй их дүн гэж. Бурят хэлэнэ оршын байдалда багашуулый оролдаг иймэс сэрлэгүүд сашыда бүрі олым болжа, үхивүүдны хэлэе алдахуы, хуурылдыжа, дам сашын хүгжуухы байхы гэд нэдамар. Ины дылхэн игэл нангэн, ины дылхэн игэл ирхим, элжы сасын харгый захын, эртым бүлік үгжы залахын, бақшыда алдырсалы, бақшыда орын уғы, бақшыда урейлі дейжі, бақшыда амыршылыға.